chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ geh ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ te tuˬ ve awˬ pon G'uiˬsha leuˆ yuˬ laˇ leh, yawˇ ve shu hteꞈ tcuh taˍ laˇ ve kanˉ teˇ geh g'a hu te hpehꞈ ve, g'uˬ shiˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw teˇ g'aˇ le le awˬ bon jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha bon chiˇ mvuh tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh jaˇ ve kanˉ ngaˬ hui teˇ geh g'a hu te pa taw ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon aˉ ve teˇ hpaˍ htaˇ kaꞈ taˍ leh ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ awˬ hk'aw lo te laˬ ve awˬ shiˍ awˬ nyi awˬ k'oˍ a nyi liˇ htaˇ, a nyi hk'awꞈ chi nyi aˉ hk'e te laˇ leh chi hk'awꞈ chi nyi aˉ hpu taˇ k'awꞈ ca ve yaˇ htaˇ kaꞈ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui G'uiˬsha Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ ve awˬ hk'aw lo, mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ hk'e yaˇ venˇ baˆ g'awˇ hpfuhˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve iˉ kaˆ g'a tuˬ k'oˍ ve 44 g'aˇ g'a mawˬ ve pa taw G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ shiˍ awˬ nu, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve laꞈ shawnˍ yoˬ mehˍ, 44 g'aˇ le. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, miˬguiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a htawˇ, chaw teˇ g'aˇ miˬguiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a htawˇ, yawˇ ve co ha a shaꞈ shuˉ k'o a htoꞈ ma bon cawˬ le k'oˆ ve le. Dawˇ a nyi chi teˇ hkui miˬguiˬ k'oˆ ve chaw hk'e hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve maˇ hk'e ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ taˇ k'oˆ sheˍ, mvuhˇ hk'aw miˬguiˬ taˇ k'oˆ sheˍ, chaw hk'aw k'oˆ miˬguiˬ ceˬ hkuiˉ teˇ maˬ ceh kaꞈ awˬ shehˉ shehˉ gaˬ ve le. Chi hk'e pa taw hpfuhˇ hk'aˆ ve miˬguiˬ, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, chi hk'a peu-eˬ g'a htawˇ chaw teˇ g'aˇ cawˬ hk'e leh yawˇ ve co ha a shaꞈ shuˉ pa taw bon cawˬ le k'oˆ ve. Ngaˬ hui hk'e le lehˬ bon hkawˇ chi awˬ hk'e teˇ hk'awꞈ ve teˇ laˬ hpaˆ hk'e yehˇ chehˇ lawˬ. A nyi hk'awꞈ teˇ laˬ hpaˆ yehˇ leh ha lehˬ bon hkawˇ te lawˬ ve hk'aw lo chaw 44 g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ la leh chaw 44 g'aˇ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a leh, chaw 44 g'aˇ ve co ha G'uiˬsha laꞈ sheh g'a shaꞈ piˇ ve chaw teˇ laˬ hpehˇ ce teˇ mehˆ ve, ca shawˍ maˇ g'a le awˬ hpfuhˇ ce. Chi pa taw awˬ hpfuhˇ hk'awꞈ jaˇ-oˬ, ngaˬ hui te laˬ chehˇ ve kanˉ nyi ma taˇ luˬ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve le. K'o ngaˬ hui hk'e le cawˬ hk'e leh, a shaꞈ 50 hk'awꞈ gaˬ la ve teˇ moˍ yoˬ mehˍ le. Hk'e te k'oˆ ve, 50 hk'awꞈ gaˬ la ve teˇ moˍ. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ, ponˬ laˬ htaˇ, hk'e le ca taˍ k'awꞈ htaˇ, ha lehˬ ve bon hkawˇ te ve chi awˬ hk'e leh Aˍmeˍriˆkaˍ ga laˇ ve, Australia mvuhˇmiˬ ga laˇ ve, oˇ ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chi teˇ hkui nawˬ ve mvuhˇmiˬ ga laˇ ve, nawˬ ve mvuhˇmiˬ k'awꞈ ga laˇ ve chi awˬ hk'e leh nawˬ hui kaꞈ teˇ hkuˇ ngaˬ hui kaꞈ teˇ hkuˇ te leh teˇ geh pawˇ te-a k'oˆ ve, yawˇ teˇ maˇ te k'oˆ ve, teˇ geh te-a k'oˆ ve awˬ hk'e leh te laˬ ve le. Hk'e chi ve te laˬ ve kaꞈ mehˉ hk'awꞈ nyiˉ leh 20 hk'awꞈ gaˬ k'o hk'e leh jehˇ ve yoˬ mehˍ k'oˆ laˇ ve. Jehˇ ve yoˬ, jehˇ. Te laˬ k'o ga laˬ k'o leh jehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ gaˬ la-oˬ leh, ngaˬ hui hk'aˇ naˬ hk'e gaˬ-oˬ leh, ngaˬ hui hk'aˇ naˬ te la-oˬ leh, ngaˬ hui hk'aˇ naˬ te loˍ k'oˆ gaˇ ve laˇ le. Awˬ viˉ teˇ g'aˇ, ponˬ laˬ htaˇ Aˍmeˍriˆkaˍ chaw ga laˇ leh ha lehˬ bon hkawˇ te laˬ ve, Australia mvuhˇmiˬ chaw ga laˬ leh, ga laˇ leh ha lehˬ bon hkawˇ te laˬ ve pa taw, ngaˬ hui shehˍ dawˇ ceuˬ htaˇ ha lehˬ bon hkawˇ e bi k'oˆ leh nyiˇ maˬ tawˆ la ve le. Teˇ maˬ k'o awˬ meh awˬ shawˉ pawˆ, teˇ maˬ k'o cawˬ venˇ k'awꞈ paˇ hpawˇ ve laˇ. Htaiˇ miˬ hpawˇ ve le, Ceˇ maiˍ hpawˇ ve, Ceˇ haiˇ hpawˇ ve. Oˇ hk'e te leh shaˍ maˇ na te leh hpu taˇ ca kaꞈ te-a. Awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ hpu oˇ ve chiˇ a laˇ leh, ngaˬ hui k'awꞈ te maˇ g'a. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ hpu piˇ maˇ g'a. A caˇ te leh, Australia mvuhˇmiˬ ve ha lehˬ bon hkawˇ k'awꞈ laˬ leh k'awꞈ ga laˇ leh pa taw teˇ pawˆ k'awꞈ te k'awꞈ taˍ. Oˇ ve kaꞈ k'awꞈ peuˬ laˇ teˇ pawˆ, ngaˬ hui k'awꞈ te maˇ g'a. Ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ kaꞈ g'a jehˇ ve g'a k'awꞈ la ve. Hk'e te leh chi nawˬ ve mvuhˇmiˬ k'awꞈ ga laˇ leh ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ ca k'awꞈ taˍ te htaˇ, shu shaꞈ jaˇ leh awˬ hk'e leh bon haꞈ jaˇ teˇ maˬ cawˬ ve. Ha lehˬ bon hkawˇ ca maˍ piˇ-a k'o, shaˍ laꞈ-oˬ, daꞈ jaˇ ve nawˬ maˍ laˇ ve daꞈ jaˇ. Yeˍsuˆ a haꞈ yuˬ leh iˉ kaˆ cuˇ gaˇ ve, iˉ kaˆ tuˬ gaˇ ve k'oˆ ve le. Iˉ kaˆ cuˇ ve k'oˆ leh laˇ ve chaw, iˉ kaˆ tuˬ gaˇ ve k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve shaˍ laꞈ chi awˬ hk'e leh teˇ nyi hpaˍ chehˇ k'o hk'e hk'e jaˇ lawˬ. Yawˇ teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ puiˉ k'oˆ ve, naˇ bon kaꞈ lawˬ maˇ puiˉ, haꞈ shaˉ laˇ k'awꞈ maˇ cawˬ, ga laˇ k'awꞈ maˇ cawˬ. Iˉ kaˆ cuˇ leh te laˇ k'o, yawˇ hui baˬ laˇ k'o hk'e leh teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ-oˬ te maˇ g'a. Shaˍ laꞈ maˇ k'awꞈ chehˇ laˇ k'o, yawˇ hui pehˇ tuˉ ve a k'awꞈ veuꞈ k'oꞈ-e ve, teˇ hk'aˆ hk'aˆ k'o teˇ yehˬ ve shehˆ a peuˬ ve ceˇ, teˇ hk'aˆ hk'aˆ k'o ngaˇ a peuˬ k'oˆ laˇ. Awˬ liˇ awˬ pehˍ k'awꞈ veuꞈ k'oꞈ-e ve ha k'aˉ jaˇ le. Oˇ ve a shu a cha ve le, a shu a cawˬ ve oˇ ve, maˇ g'a cawˬ ve, maˇ g'a ka piˇ maˇ g'a ve pa taw shaˍ laꞈ, ha lehˬ bon hkawˇ shaˍ laꞈ hpu piˇ maˇ g'a ve pa taw leh, shaˍ laꞈ chehˇ maˇ g'a, shaˍ laꞈ g'a muiˬ caˇ k'ai leh, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ maˇ g'a leh, chi pa taw mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ kiˬ yaˇ ce Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ gaˇ kaꞈ awˬ liˇ awˬ pehˍ k'awꞈ hpfuhˆ k'ai ve cawˬ maˇ jaˇ lawˬ. Chi ve a g'aˇ hteꞈ g'a gu chehˇ ve. Ngaˬ hui chi teˇ hkui 25 te shaˍ laꞈ chehˇ leh awˬ hk'e leh awˬ bon hkawˇ maˍ chehˇ ve. 25 ti 25 kaꞈ, 25 ti 25 kaꞈ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh ga laˬ chehˇ ve le k'oˆ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hteˇ ehˍ hpu ve g'a cawˬ. Oˇ k'o sheˍ kaꞈ, shaˉ maˬ chehˇ le. Yawˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ hk'a yaˇ htaˇ, oˇ hk'e le, nawˉ hk'e chi cawˬ lonˉ kaꞈ, nyiˇ kaꞈ awˬ ti awˬ vuiˬ yuˬ chehˇ ve. Hk'e te leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ maˇ maˇ leh awˬ vuiˬ yuˬ maˇ g'a ve k'o, hk'e te leh awˬ hk'e leh awˬ vuiˬ yuˬ la ve cawˬ ve. 25 ti oˇ hk'e te hpu laˬ chehˇ ve, shaˍ laꞈ chehˇ leh awˬ hk'e leh hk'a leh maˍ laˬ chehˇ ve le. Teˇ naˍ leh lehˬ bon hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo 25 ti ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te maˍ laˬ le k'oˆ k'o, chi beuꞈ awˬ hk'e leh teˇ hkeh le le kaꞈ kaꞈ hk'a leh cawˬ ve le. Teˇ hkeh teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ, teˇ hkeh ve kaꞈ maˍ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ cawˬ leh awˬ hk'e leh ha lehˬ bon hkawˇ maˍ tuˬ ve awˬ pon ngaˬ hui awˬ hk'aˇ gu leh awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e te maˍ le k'oˆ k'o, teˇ maˬ hk'aˇ ciˉ pehˍ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve k'oˆ te chehˇ ve maˬ. Teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ leh hk'aˇ ciˉ pehˍ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve chi shiˉ peuˬ teˇ shiˉ, awˇ nyi ngaˇ nyi hkawꞈ nyi a k'o chi hpaˉ tehꞈ k'oˆ ve a, maˍ tuˬ te a ve hk'aˇ ciˉ pehˍ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve. Hk'aˇ ciˉ pehˍ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve k'oˆ chi awˬ hk'e leh, maˇ k'ai leh awˬ hk'e leh k'o, hk'aˇ ciˉ pehˍ awˬ meuˇ leh naꞈ uˉ te taˍ leh awˬ hk'e, yawˇ yehˬ hk'aw lo leh awˬ chawˇ ca te piˇ leh ha lehˬ bon hkawˇ ca maˍ piˇ ve k'o, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve awˬ lawn k'oˆ taˍ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ piˇ ve le. Ca caˇ g'a hpehꞈ ve awˬ lawn k'oˆ taˍ leh ha lehˬ bon hkawˇ maˍ piˇ ve. Oˇ hk'e ve te laˬ leh hk'aˇ ciˉ pehˍ ha lehˬ bon hkawˇ ve teˇ kaꞈ teˇ ti k'o hk'e leh, teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ teˇ yehˬ k'o shiˍ puiˉ a hk'e la shaˍ laꞈ k'oˆ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ kaꞈ kaꞈ k'o lehˬ, mawˬ a maˇ mawˬ hk'e le te laˇ ve le, meuˇ la kaꞈ k'oˆ k'o, tawˇ hk'aˬ maˇ yaw laˇ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma awˬ hk'e leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ hpehꞈ pa taw, ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo tawˇ g'a yaw piˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ, hk'aˬ hk'e maˇ yaw laˇ kaꞈ le, nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo g'a yaw piˇ leh, awˬ chawˇ te la lehˬ bon hkawˇ maˍ piˇ ve yoˬ. Hk'aˇ ciˉ pehˍ lehˬ bon hkawˇ maˍ ve teˇ maˬ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o hk'e leh shaˍ laꞈ chehˇ leh maˍ chehˇ ve naˉ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o hk'e leh Christmas pawehˇ te leh maˍ ve. Chi Christmas pawehˇ gaˬ laˇ k'o hk'e leh, leˬ guiˇ leh awˬ hk'e leh, awˬ ha teˇ g'uiˬ te leh awˬ hk'e ha lehˬ bon hkawˇ maˍ piˇ ve. Hk'e te leh awˇ maˬ teˇ maˬ k'o hk'e leh chaw naˬ chaw k'awꞈ haꞈ shaˉ leh ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve. Chi CBA caˉ taˍ leh awˬ hk'e leh mawˇ lonˉ teˇ g'aˇ kuˬ leh awˬ hk'e, chaw hk'aˆ shehˆ hk'aˆ ve maˇ lawˬ te awˬ hk'aw lo le oˇ hk'e hpehꞈ. Kuˬ tehꞈ leh awˬ hk'e naˆ tsuhˇ gu leh ha lehˬ bon hkawˇ maˍ piˇ ve maˬ. Ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˍ kaꞈ teˇ g'aˇ k'ai leh awˬ hk'e leh, meuˇ hkawˇ k'ai hk'aˇ leh awˬ hk'e oˇ ve chaw naˬ teˇ g'uiˬ oˇ mawˇ geh tehꞈ htaˇ leh yawˇ chiˇ tawˍ htaˇ chiˇ lawˬ htaˇ, oˇ hk'e taˇ k'awꞈ hpehꞈ meuˇ a leh awˬ hk'e leh, yawˇ hui htaꞈ bon ha lehˬ bon hkawˇ maˍ piˇ ve. Ha lehˬ bon hkawˇ maˍ piˇ leh awˬ hk'e bon lawˬ piˇ ve yawˇ naˬ ve awˬ g'aˇ oˇ hk'e te piˇ ve. Bon lawˬ piˇ g'a pa taw leh awˬ hk'e leh, a maˍ a gawˬ teˇ hpaˍ na e la ve kaꞈ shaˉ hkiˆ hk'a biˇ g'a mawˬ. G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve le. Oˇ hk'e te leh iˉ kaˆ tuˬ la kaꞈ cawˬ. Hk'e te leh awˬ g'uˇ suhˍ teˇ ceuˬ k'o hk'e leh ngaˬ hui chi CBA caˉ taˍ leh iˉ kaˆ maˇ g'a dawˬ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ tsuhˇ keu piˇ ve leh, aˉ k'aꞈ yehˬ maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ aˉ k'aꞈ yehˬ te piˇ ve. Chi teˇ hkui oˇ meuˇ paˇ awˬ na awˬ hoˉ k'ai tawˆ ve teˇ hk'aˇ cawˬ. Chi teˇ hkui bon yehˬ te leh awˬ hk'e shawˉ teˇ hk'awꞈ peu eˬ teˇ g'aˇ pa taw chiˇ aꞈ tuˬ te a ve, bon te chehˇ a, peuˬ hpawˇ chehˇ a ve. Oˇ ve teˇ hk'aˇ ngaˬ hui ca taˍ gaˬ htaˇ k'o aˉ k'aꞈ yehˬ maˇ cawˬ. Nawˬ aˉ k'aꞈ k'ai gaˇ k'o leh, aˉ k'aꞈ kaꞈ teˇ maˬ kaꞈ lo hk'a jaˇ g'a k'ai ve. Vaꞈ htaꞈ hkawˇ maˇ te hpu law le, hpehˇ a law, hpuiˇ g'a hk'e hpu hpehˇ a law. Oˇ hk'a jaˇ awˬ hk'aˬ teˇ hk'aˇ awˬ baꞈ leh hpuiˇ cheꞈ taˍ ve laˇ, maˇ heˆ k'o kaꞈ hpuiˇ hk'aˇ hpuiˇ cheꞈ taˍ ve law, hk'e te law kaꞈ chaw teˇ g'aˇ chehˇ ve k'oˆ la le yoˬ. Nawˬ suhˉ htaꞈ teˇ maˬ g'a kaˇ k'ai ve awˬ g'aꞈ tuˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, chi beuꞈ awˬ hk'e leh, chi Kaˇ laˇ g'aꞈ hto piˇ leh, chi Kawˇliˇ teˇ g'aꞈ hto piˇ mawˇ, yaˇ hti liꞈ hpu yaˇ teˇ g'aꞈ hto piˇ leh yawˇ hui ca ga la leh, chi teˇ hkui maˇ awˬ cawˬ tuˬ law. Aˉ k'aꞈ yehˬ teˇ cawˬ tuˬ law le, bon yehˬ cawˬ shaˍ laꞈ kaꞈ chehˇ a. Iˉ kaˆ tuˬ ve teˇ chi g'aˇ paˇ paˇ kaꞈ law. Bon hk'a leh lawˬ chehˇ a. G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve le chi teˇ g'aˇ. Hk'e te leh, chi yehˬ mehˍ to ve hk'e laˇ, oˇ hk'e teˇ g'aˇ kaꞈ caˉ taˍ leh awˬ hk'e leh, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ piˇ ve g'a piˇ ve oˇ hk'e te chehˇ ve le. Hk'e bon yehˬ te kaꞈ ngaˇ maˬ hk'awꞈ maˬ gaˬ la k'o, ha lehˬ bon hkawˇ te awˬ hk'aw lo chi shaˍ yaˇ cawˬ nyi ma, yawˇ Kaˍliˇ a shiˍ taˍ leh Kaˍliˇ awˬ veuˆ taˍ leh, yawˇ viˉ paˍ ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ te chehˇ ve, chi hk'e chi hk'e cawˬ k'oˆ piˇ a leh hk'e, Kaˍliˇ cawˬ leh, ha lehˬ bon hkawˇ nyi ma k'oˆ ve pa taw leh awˬ hk'e, ha lehˬ bon hkawˇ awˬ ti a k'o yawˇ bon yehˬ te laˇ k'oˆ leh, laiˉ maˬ te la kaꞈ chi teˇ hkui ve kaꞈ Kaˍliˇ ga laˇ chehˇ ve, Kaˍliˇ ga laˇ ve yoˬ k'oˆ paˍ ve kaꞈ. G'uiˬsha bon chiˇ mvuh le, chi hk'e te maˍ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e te maˍ laˬ ve awˬ hk'aw lo, k'oˍ aˉ teˇ hk'awꞈ awˇ chi leh awˇ g'aˇ iˉ kaˆ g'a tuˬ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw g'a chiˇ aꞈ piˇ ve chi awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le, bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve teˇ g'aˇ, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh tehꞈ k'ai ve yoˬ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui Laˇ huˍ yaˇ a nyi ve bon paˆ nyi ma hk'a cawehˇ k'oˆ la leh hk'a cawehˇ tuˬ la chehˇ-oˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ k'o, yaꞈ sheh jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh laˇ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ hk'aˇ Laˇ huˍ kaꞈ te g'a tuˬ kaꞈ yonˍ ve yoˬ. Shu maˇ ga laˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui te g'a ve yoˬ tehꞈ yonˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, pawˬ htaˇ Aˍmeˍriˆkaˍ chaw ga laˇ ve chaw, Aˍmeˍriˆkaˍ chaw awˬ bon g'a ve k'o, awˬ suhˍ teˇ g'aˇ mvuhˇmiˬ chaw ga laˇ ve, awˬ suhˍ teˇ g'aˇ mvuhˇmiˬ chaw awˬ bon g'a ve, ngaˬ hui awˬ bon g'a maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ hk'e leh shu piˇ laˇ ve hpu a yuˬ leh, ha lehˬ bon hkawˇ ca te ve ceh, awˬ bon g'a paˍ shu k'oˆ ve piˇ laˇ paˍ le. Chi pa taw chi teˇ hkui awˬ hk'e leh, ngaˬ hui ve awˬ tcuhˇ yaˇ gaˬ lawˬ, ngaˬ hui coˇ caˇ leh te ve yaˇ gaˬ lawˬ, ngaˬ hui ve laꞈ sheh hk'aw gaˬ la lawˬ, Yeˍsuˆ tcuh laˇ ve chi ve awˬ hk'e leh ngaˬ hui yaꞈ nyi shu aꞈ ceh mehˆ lawˬ ngaˬ hui kaꞈ tcuh laˇ ve awˬ hk'e ngaˬ hui kaꞈ te ve yaˇ gaˬ lawˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e, ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ lawn caˉ daꞈ leh awˬ hk'e ngaˬ hui te laˬ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ chi hk'e shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ laˇ ve bon laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ha lehˬ bon hkawˇ awˬ pon bon a ga lawˬ laˇ, dawˇ hk'aˇ ga piˇ laˇ, awˬ g'uˇ suhˍ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te k'ai tuˬ ve le. Awˬ g'aˇ ga piˇ laˇ. G'uiˬsha bon chiˇ mvuh nawˬ hui teˇ cawˬ kaꞈ, ha lehˬ bon hkawˇ awˬ pon kaꞈ paˇ cehˇ hk'a taˇ leh keu laˇ chehˇ lawˬ. Bon jaˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi ma haꞈ dawꞈ jaˇ leh, G'uiˬsha ve nyi ma haꞈ dawꞈ jaˇ ve kanˉ chi awˬ bon nyi ma hpfuhˇ leh te chehˇ pa taw, G'uiˬsha awˬ bon ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Ha lehˬ bon hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yaꞈ sheh liꞈ hpu k'oˆ ve, tcuh yaˇ liꞈ hpu naˆ uiˍ teˇ maˬ ka naˆ hiˉ maˬ awˬ hk'aw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu nawˬ hui hk'oˆ yaꞈ la htaˇ, nawˬ hui kanˇ paˆ g'a tuˬ yoˬ ce. Oˇ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ tanˬ leh, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ leh mvuhˇ leh miˬ leh hk'a gaˬ, Yeˍsuˆ awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu nawˬ hui hk'oˆ yaꞈ la htaˇ nawˬ hui kanˇ paˆ g'a tuˬ ve. Aˬ viˉ teˇ g'aˇ, ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ ve hk'a biˇ hk'a biˇ g'a mawˬ ve mehˍ. Aˉ tuˬ awˬ hiˉ tawˆ la tcuh gaˇ k'o hk'e leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ te kuiˬ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chaw aˉ tuˬ ve awˬ ceuˬ tuˬ maˇ tawˆ la le. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ kaꞈ yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˉ tuˬ maˇ te ve, aˉ tuˬ hiˉ maˇ te ve. K'o, ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo aˉ tuˬ ve hiˉ hk'a biˇ hk'a biˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ hk'a biˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ ha hpu kanˇ paˆ g'a ve hk'a biˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi venˇ hehˉ hpawˇ yaꞈ shehˆ g'awˇ tuˬ teˇ hk'aˆ cawˬ, saˍ laꞈ naˆ lo ha lehˬ bon hkawˇ maˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui chi hk'aˇ teˇ hpaˍ lehˬ bon hkawˇ maˍ ve ca te htaˇ, yaˇ miˇ teˇ g'aˇ cawˬ k'oˆ ma, yaˇ ehˉ cuˇ maˇ dawˬ puiˉ ve ce. Ngaˬ hui hk'e htaˇ oˇ htaˇ ngaˇ tcuhˇ yehˬ paw la ve k'o, ha pa ngaˇ maˬ chehˇ teˇ ceuˬ ceuˬ gaˬ. Yaˇ ehˉ paw la leh awˬ hk'e cuˇ taw pehˇ maˇ ceh hawˬ ve ce ve, maˇ mawˬ jaw meuˇ le yawˇ hui kaꞈ. Hk'e te leh oˇ ve hehˉ maˇ tcuhˇ yehˬ yuˬ k'ai yawˇ hui haꞈ shaˉ maˇ g'a leh awˬ ceˇ maˬ shuˍ law ce. Ceˇ maˬ awˬ haꞈ shaˉ ve kaꞈ, ha pa ngaˇ maˬ ha pa ngaˇ maˬ gaˬ leh awˬ hkawˇ chi awˬ hk'e leh awˬ maˇ te a k'ai maˇ gaˬ paˍ maˇ cawˬ leh, hk'e te leh k'awꞈ hpaw k'ai lo ve awˬ hkawˇ kaꞈ, mvuhˇ maˬ k'awꞈ leh le. K'o mvuhˇ maˬ k'awꞈ la hk'e awˬ hkawˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ chehˇ-oˬ. K'o yaˇ ehˉ chi awˬ hk'e leh, chi naˍ hkawˇ haꞈ tcuhˉ k'ai caˆ keu leh awˬ hk'e leh cuˇ taw piˇ ve lo maˬ cuˇ g'uiˬ te leh le. Naˍ liꞈ a nyi leh awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, cuˇ dawˬ ve yanˇ gaˬ laˇ k'o, chi naˍ hkawˇ tcuhˉ k'ai caˆ keu ve chi leh nyiˉ kuiˬ piˇ ve lo ve. Hk'e te leh te haˍ jaˇ, yawˇ shaˉ g'awˬ ve g'a g'a k'awꞈ nyi lo mehˍ le ve te maˇ cawˇ maˇ hpehꞈ lawˬ. Oˇ hk'e te k'awꞈ la ve. Hk'e te leh ngaˬ hui hk'aˇ ciˉ hpehꞈ leh bon hkawˇ maˍ ve te leh oˇ ve loꞈ e leh awˬ hk'e leh, hk'aˬ k'oˆ la leh awˬ shaˍ teˇ loˬ, yawˇ yaˇ cuˇ dawˬ puiˉ la tuˬ bon lawˬ laˇ k'oˆ ve. Yawˇ yaˇ cuˇ dawˬ puiˉ la k'o leh yawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ haꞈ yuˬ leh kaꞈ tuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Nawˬ hui dawˇ tawˆ a laˇ. Ha pa ngaˇ maˬ mawˇ geh chehˇ leh awˬ hk'e, mawˇ haꞈ shaˉ maˇ g'a leh, tcuhˉ k'ai caˆ keu leh, cuˇ tawˍ chehˇ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ bon lawˬ piˇ a k'oˆ a le. Ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ leh ngaˬ hui g'a tuˬ htaꞈ dawˇ tawˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve, Awˬ ha hpu nawˬ hui hk'oˆ yaꞈ la htaˇ nawˬ hui kanˇ paˆ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Ngaˬ hui ve kanˇ paˆ maˇ heˆ, Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ. Ngaˬ hui maˇ te puiˉ, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha maˇ te puiˉ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ, G'uiˬsha awˬ pon haˍ ve kanˉ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ Liꞈ hpu k'oˆ a ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ cuˇ leh bon lawˬ piˇ ve. Bon lawˬ piˇ leh awˬ hk'e leh, shawˉ naꞈ hk'e ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ htaꞈ ca g'awˬ baˬ leh tawˇ chehˇ laˇ ve, mvuhˇ hpeuꞈ ha lehˬ ha k'a te leh liꞈ hkawˇ k'a leh ha lehˬ bon hkawˇ maˍ kuiˬ, yaˇ maˇ oˇ kaꞈ yaˇ hk'oˆ laˇ leh cuˉ tawꞈ laˇ leh ca huˉ nyi la ve, hk'aˆ hk'aw chaw k'oˆ hk'a biˇ cawˬ hpoˆ nyi la ve, hk'aˬ hk'e te leh cawˬ puiˉ la ve k'oˆ ve le, hk'e te leh hpehꞈ la ve le. A viˉ teˇ g'aˇ, hk'aˆ hk'aw chaw kaꞈ hk'a biˇ ve ca hpoˆ nyi la ve, a ve le. Oˇ ve a htoꞈ ma le k'oˆ k'o, Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ. Ngaˬ hui ve awˬ kanˇ maˇ heˆ, Awˬ ha hpu ve awˬ kanˇ, Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ. Bon lawˬ ve k'oˆ ve awˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Awˬ ha hpu kanˇ paˆ le. Chaw ngaˬ hui k'oˆ ve ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ te kuiˬ chi awˬ hk'e leh, Awˬ ha hpu kanˇ paˆ g'a ve yoˬ. Yaꞈ sheh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve le. Awˬ ha hpu kanˇ paˆ g'a tuˬ yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ gaˬ k'o, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ taˍ leh, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ te leh mvuhˇ leh miˬ leh hk'a gaˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ g'a maˍ tuˬ, shaˉ hkiˆ a hkanˍ tuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e kuiˬ awˬ hk'aw lo neˇ a shaꞈ taꞈ kaꞈ maˇ ceh lo htaꞈ kaˉ laˇ te te law mehˍ. Ngaˬ hui hk'a ciˉ pehꞈ leh bon hkawˇ maˍ ve te leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ ti law k'o awˬ hk'e leh, teˇ g'aˇ k'o, oˇ ngaˬ hui g'aˇ cehˇ k'o chi hk'a dehꞈ chehˇ ve liꞈ hpu g'aw leh awˬ hk'e leh bon lawˬ taˉ ve, ngaˬ hui k'ai paˍ k'o bon lawˬ tcuh ve le. Ngaˬ hui k'ai paˍ k'o k'ai ve naˉ, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ maˍ yaꞈ taˆ yaꞈ te leh, yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ k'o ngaˬ hui cehˇ k'awꞈ chehˇ leh liꞈ hpu g'aw leh bon lawˬ tcuh ceh tiˉ te tcuh ve yoˬ. Chi kehˉ naˬ teˇ ti cawˬ shaˍ taˍ yeˬ chehˇ a, ngaˬ hui hk'a ciˉ pehꞈ leh bon hkawˇ maˍ leh, ngaˬ hk'e g'oˇ hk'aˇ oˇ hpawˇ maˍ taˆ e maˬ hk'e te leh hk'aˇ oˇ yehˬ nyiˇ yehˬ teˇ yehˬ ngaˬ leh awˬ hk'e chehˇ a laˇ leh oˇ kaˬ lo e leh awˬ hk'e leh bon hkawˇ maˍ chehˇ ve, ngaˬ oˇ kaꞈ te gaˬ leh caˇ maˇ caˇ lo kaꞈ k'oˆ daꞈ shaˍ k'oˆ g'aˇ hk'aˇ ve lo kaꞈ k'oˆ daꞈ leh leh bon hkawˇ maˍ chehˇ ve. Hk'e te leh yaˇ paˍ oˉ k'oˍ mvuhˇ kaꞈ pawehˬ te leh, oˉ k'oˍ mvuhˇ kaꞈ teˇ hkuˇ hpfuhˇ ve hpu shehˆ ve tuˬ laˇ leh hpu g'uiˬ tuˬ laˇ leh, oˇ g'aw taˆ la ve k'oˆ ve, mawˬ kaꞈ mawˬ jaw ve ngaˬ kaꞈ, hk'e te leh loꞈ la leh ngaˬ maˍ leh shaˍ k'oˆ laˇ ve le. Nawˬ htaꞈ nawˬ chawˇ ca chehˇ a k'oˆ laˇ ve maˬ. Nawˬ htaꞈ nawˬ chawˇ ca chehˇ k'oˆ laˇ ve. Hk'e te leh ngaˬ hui awˬ chawˇ k'o mawˇ awˬ maˍ chehˇ a law, chi shaˍ yaˇ jawˬ kaꞈ mawˇ chehˇ ve. Ca ngaˬ htaˇ shaˍ yuˬ leh shaˍ yaˇ jawˬ ca yaꞈ te piˇ le. Ngaˬ ca g'a shu le, a htoꞈ ma loˍ le k'oˆ piˇ leh, nawˬ chaw maˇ ca, nawˬ teˇ kaꞈ maˇ ca k'oˆ laˇ ve. Hk'e te leh ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ maˍ leh k'awꞈ yaꞈ yaꞈ yawˇ hui k'o, shaˍ yaˇ jawˬ hui awˬ hawˉ te taw chehˇ a paˍ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ chaw oˇ shu k'awˇ chi teˇ chi yoˬ. Oˇ k'awꞈ meh leh oˇ nyi chehˇ law. Yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ teˇ g'aˇ ca la ve, teˇ g'aˇ ca kuˬ la ve k'oˆ piˇ nawˬ hui tcuh laˇ leh, ngaˬ ca chehˇ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ mawˇ hawˉ shaˍ laꞈ teˇ g'uiˬ nawˬ ca chehˇ k'oˆ leh awˬ hk'e ngaˬ hto laˇ ve k'oˆ piˇ ve. A shu le k'oˆ leh yaˇ miˇ ma oˇ ve chaw mawˇ ma maˬ. Hk'aˆ hk'aw chaw k'awꞈ ma nyi kaꞈ yawˇ hui hk'aˆ a pi ma oˇ hk'e maˇ cawˬ k'oˆ laˇ ve teˇ pawˆ, awˬ g'aꞈ ca nyi kaꞈ maˇ mawˬ ve k'oˆ laˇ pi ma oˇ ve. Ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo chi awˬ k'oˆ ve shaˍ taˍ k'oˆ ve awˬ kanˉ te te chehˇ ve ngaˬ hui yoˬ. Shaˍ taˍ neˇ haiˬ shaˍ taˍ kanˉ te te chehˇ ve chi a pa taw leh awˬ hk'e leh, ngaˬ hui bon lawˬ paˍ awˬ laˇ ce lawˬ tcuh leh awˬ hk'e, liꞈ hpu k'awꞈ paˍ k'awꞈ leh awˬ hk'e bon lawˬ paˍ lawˬ tcuh ve. Oˇ hk'e te a pa taw chi, paˉ shaˍ pawehˇ awˬ liˇ shuˍ kaꞈ, mvuhˇ hpaˇ hk'e yaꞈ k'aw paˉ shaˍ pawehˇ teˇ kaꞈ, teˇ g'aˇ liꞈ hpu k'awꞈ leh bon hkawˇ hk'e maˍ, bon hk'e lawˬ taˉ ve ngaˬ hui lawˬ taˍ. Ngaˬ hui lehˬ bon hkawˇ maˍ chi teˇ hkui shaˍ laꞈ te chehˇ ve ehˉ hk'aˇ ve awˬ pa, chaw mawˇ paˍ ve leh ngaˬ hui hk'e leh, mehˆ kaꞈ kuˇ ve te leh nyi sheˍ leh, shaˍ laꞈ chi teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ te leh maˇ shiˍ k'oˆ laˇ ve. Shaˍ laꞈ chi teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ te leh maˇ shiˍ ve k'o, awˬ lawn k'oˆ kaꞈ chi awˬ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ shaˍ laꞈ laiˉ g'aˇ chehˇ leh awˬ hk'e leh laiˉ ceuˬ baˆ ceuˬ zaw la k'oˆ ma. Hk'e te leh ngaˬ hui teˇ moˍ kaꞈ hk'e leh ha lehˬ bon hkawˇ ca maˍ leh, oˇ ve hk'e liˇ dawˇ ve hkawˇ ve, chi teˇ moˍ kaꞈ hk'a dehꞈ te leh maˇ shiˍ k'oˆ leh awˬ hk'e leh, oˇ hk'e k'oˆ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui geh teˇ geh k'ai ve ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ teˇ g'aˇ nyi ma luˬ jaˇ k'oˆ, nyi ma taˇ luˬ k'oˆ piˇ ve, bon g'aˇ hteˇ k'o oˇ hk'e k'oˆ piˇ leh awˬ hk'e leh, k'awꞈ k'oꞈ e leh oˇ g'aˇ jehˇ k'awꞈ gaˬ leh awˬ lawn ve k'awꞈ k'oˆ taˍ leh yawˇ k'awꞈ k'oˆ k'awꞈ piˇ ve. Awˬ leh meuˇ shehˆ teˇ nyi, shehˆ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ k'o ngaˬ hui k'awꞈ la tuˬ te ve. K'awꞈ la vuiˬ te leh mawˇ gu toˆ leh awˬ hk'e leh, gaˇ hk'aw mawˇ gu chehˇ ve, k'awꞈ la vuiˬ te chehˇ ve meh, chaw teˇ g'aˇ gu laˬ ve, shaˍ laꞈ teˇ-oˬ, oˇ, ehˉ hk'aˇ awˬ pa bon lawˬ la chehˇ k'oˆ laˇ ve, oˇ ngaˬ g'a hk'a dehꞈ maˇ heˆ k'oˆ laˇ, hk'aˬ lo hpaˇ le, oˇ ve hpaˇ bon lawˬ laˇ hk'e k'oˆ laˇ ve, te leh k'ai leh k'ai ve yoˬ. Te leh k'ai leh awˬ g'aˇ hk'aw gaˬ leh, yawˇ maˇ k'awꞈ mawˬ ve teˇ pawˆ hk'aˬ hk'e le k'oˆ piˇ leh, iˉ kaˆ hehˉ chaweh ve k'o, mawˇ kaꞈ yeˉ kaꞈ chaw hk'awꞈ hehˉ a pa ve, iˉ kaˆ hk'a hehˉ leh aˉ poꞈ kaꞈ k'aˉ lawˬ suhˉ hk'e hpeuꞈ gaˇ leh tawˆ la ve law mehˍ teˇ pawˆ lehˬ, tawˆ la leh ngaˬ hui awˬ lawn awˬ lawn yawˇ hk'aw lo piˇ tuˬ ve, law a ve chaw hk'e yawˇ teˇ maˇ k'awꞈ chehˇ k'oˆ ve, Yehˬ k'awꞈ yehˬ ve hk'e hk'e k'awꞈ k'awꞈ te leh aˬ htoꞈ ma loˍ ve k'oˆ piˇ leh, mehˆ cuˬ hui gaˬ k'oˆ la ve, mehˆ cuˬ ca leh yawˇ aˉ moˍ hk'e hk'a biˇ te k'oˆ ve tuˬ hpaꞈ k'oˆ lo ve, chaw ca paˍ lonˉ ve le, chaw heh paˍ k'oˆ ve, aˉ moˍ hk'e nuˇ paˍ k'oˆ lo ve, hk'e te leh aˉ moˍ hk'e hk'a nuˇ paˍ leh bon hk'a lawˬ aˉ piˇ leh, maˇ te awˬ pa gaˬ leh, Yeˍsuˆ haꞈ yuˬ leh kaˇ tuˬ ve yoˬ laˇ. Hk'e ngaˬ hui daꞈ ve kehˬ ve ha hpu kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'e leh bon hkawˇ maˍ maˇ heˆ leh, ngaˬ hui awˬ g'aˇ ceh cuˇ leh bon hkawˇ maˍ law k'o, teꞈ chiˉ te maˇ g'a. Awˬ lawn k'o neˇ shaˍ taˍ kanˉ teꞈ te chehˇ pa taw le. Chi pa taw leh, haꞈ ve teˇ g'aˇ ngaˬ hui leh bon hkawˇ te kuiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ ceuˬ paˍ laˬ hpu leh laiˉ ceuˬ G'uiˬsha k'oˆ ve kaꞈ cawˬ. Mvuhˇ awˬ meh awˬ shawˉ hpaˇ yaˇ paˍ nehˉ htaꞈ k'oˆ ve, mvuhˇ awˬ hawˉ k'o hk'a leh hpaˉ ceuˬ leh htaꞈ k'oˆ ve ceˇ caˬ ehˉ teˇ maˬ cawˬ miˬ maˇ htaˇ yehˇ k'oˆ a le. Mvuhˇ kaˬ lo liꞈ hpu ca maˍ leh awˬ hk'e, mvuhˇ yaˇ paˍ nehˉ htaꞈ ve chaw naˬ chaw hk'awꞈ teˇ kaˇ gawˬ laˇ leh ca taˍ la ve, chaw naˬ nyiˇ g'aˇ gawˬ laˇ leh, chaw maˇ maˬ teˇ g'aˇ liꞈ hpu ca na la ce naˉ, G'uiˬsha hkawˇ ca na la ce. A lo k'ai hk'e maˇ k'oˆ cawˬ tuˬ maˇ gawˬ ve. Htoꞈ ma leh tcuh piˇ kaꞈ cawˬ te laˇ, taˇ yeˬ kaꞈ cawˬ te laˇ ve k'o, yehˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ ve k'o, k'o tuˬ, yehˬ miˉ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ a laˇ k'o, shaˉ kaꞈ shaˉ kaꞈ k'awꞈ maˇ g'a ve le ve k'o, hk'e a htaꞈ laˇ ve hk'e g'a. Hk'e te leh liꞈ hpu maˍ hpehˇ leh awˬ hk'e leh, cawˬ k'o na nyi lo tcuh awˬ yanˇ piˇ a leh leh, yaˇ paˍ nehˉ htaꞈ ve laˇ awˬ nyiˇ yaˇ teˇ g'aˇ tu la leh k'oˆ ve k'o, shaˍ laꞈ teˇ loˬ, chi ve chaw naˬ chi leh bon lawˬ piˇ a, chi na laˇ k'o yawˇ kaꞈ iˉ kaˆ cuˇ a, teˇ yanˇ te a k'oˆ ve, hk'e maˇ k'oˆ ve teˇ maˇ k'awꞈ ve mehˍ. Teˇ maˬ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo, Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Bon lawˬ piˇ leh teˇ hpaˍ gaˬ leh, kaˇ g'a leh k'awꞈ shiˍ k'oˍ piˇ ve yoˬ. Yawˇ yaˇ paˍ nehˉ htaˇ yawˇ shiˍ k'oˍ piˇ leh yawˇ yehˬ oˇ hk'e cawˬ law hk'e te cawˬ chehˇ pa ve mehˍ jehˇ leh kaˇ jehˇ leh, yawˇ tawˆ e tcuh naˉ. Yawˇ tawˆ e teˇ hkui mvuhˇ chaw teˇ g'aˇ k'oˍ teˇ taˆ la ve, Shaˍ laꞈ-oˬ, mvuhˇ kaꞈ chaw teˇ g'aˇ chehˇ haˍ leh bon lawˬ la ceˇ k'oˆ leh, oˇ mvuhˇ hawˉ k'awꞈ yaꞈ leh bon lawˬ aˉ piˇ ve. Bon lawˬ aˉ piˇ leh k'awꞈ k'awꞈ la leh k'awꞈ taˆ la leh sheh k'awꞈ chaw naˬ oˇ taˆ la ve oˇ teˇ yaˇ miˇ ma yaꞈ k'aw cuˇ maˇ puiˉ puiˉ ve mehˍ. Awˬ chawˇ teˇ g'aˇ cawˬ laˬ k'aˉ k'oˆ leh awˬ hk'e leh, yaꞈ k'aw cuˇ hk'e chaw lo k'oˆ ma k'o k'o oˇ hk'e a, ngaˬ laˬ ngaˬ laˬ hk'a dehꞈ k'oˆ nyi a leh, oˇ yawˇ yehˬ miˉ peꞈ awˬ hk'aw tcuhˉ k'awꞈ gaˬ leh, awˬ paˇ gaˬ leh, chaw chawˇ, awˬ chawˇ yawˇ a yuˬ a ve a, awˬ chawˇ kaꞈ taꞈ sheh caꞈ paˍ sheˍ leh, yawˇ hk'aˇ cuˇ k'ai k'awꞈ ve, yawˇ hk'aˇ cuˇ le k'o aˉ k'awꞈ. Hk'e te leh awˬ hk'awꞈ nawˉ, maˇ maw gaˬ leh ngaˬ mawˇ hpaˉ cawˬ leh k'awꞈ k'ai leh k'awꞈ la ve leh, oˇ Shaˍ laꞈ-oˬ, yaˇ miˇ ma oˇ ve awˬ g'aˇ kaꞈ hk'a te caꞈ leh k'oˆ kaꞈ k'ai cawˬ mehˍ, suhˆ kaꞈ kaˆ cuˇ awˬ mehˍ k'oˆ laˇ. Hk'e te leh kaˆ cuˇ leh k'oˆ te leh, maˇ te mawˬ sheˍ ceˇ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ maw maˬ ce, ci piˇ yaˇ caˉ taˍ leh mvuhˇ kaˬ lo yawˇ hk'aˇ yoˬ. Hk'a leh bon hkawˇ k'awꞈ maˍ e laˇ tsuhˇ peuˬ piˇ ve. Yawˇ mehˍ awˬ hk'e ngaˬ ve teˇ hkawˇ kaꞈ k'awꞈ loꞈ la cawˇ la k'oˆ leh ngaˬ oˇ ha mvuhˇ hkawˇ mui leh mvuhˇ hkawˇ tcuhˉ leh oˇ ma leh leh bon hkawˇ maˍ peuˬ ve. Chaw ngaˬ g'uˇ suhˍ g'a k'awꞈ mui la cawˇ k'o yaˇ miˇ ma oˇ mehˍ. Ngaˬ mehˆ hpawˇ maˇ k'awꞈ laˇ oˇ teˇ hpawˇ lehˬ, mehˆ hpawˇ teˇ paˇ teˇ hpaˍ ve ngaˬ k'oˆ piˇ ve, oˇ htaˇ k'oˆ ve na la k'o hk'e leh, Yeˍsuˆ haꞈ yuˬ leh kaꞈ tuˬ a k'oˆ ve te leh k'oˆ piˇ leh, yawˇ awˬ pa e maˇ k'awꞈ te tcuh laˇ k'oˆ leh mehˆ hpawˇ teˇ paˇ hpaˍ ve, a lo liꞈ hpawˇ dawˇ dawˇ la leh ngaˬ kaꞈ naˆ hoꞈ ve leh awˬ g'aˇ maˇ g'a ve, mehˆ shiˍ maˇ ci maˇ g'a lo oˇ hk'e chaw, teˇ paˇ teˇ hpeuꞈ ve le tawˇ yaw laˇ, mehˆ hpfuhˇ maˇ miˬ maˇ tawˍ ve maˇ. Yawˇ awˬ pa e maˇ k'awꞈ te tcuh laˇ ceˇ. Oˇ hk'e k'oˆ leh awˬ maˇ te la k'o maˇ tuˬ law ve, maˇ haꞈ yuˬ la Yeˍsuˆ a. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ maˇ maw gaˬ leh k'awꞈ suh paˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ ngaˬ hui te-a le. Mehˆ cuˉ a ve yaˇ hpaˇ hpaˇ paˍ teˇ g'aˇ kaˇ g'a tuˬ oˇ kaˬ lo mehˆ maˇ mawˬ k'oˆ ve hpaˇ paˍ teˇ g'aˇ. Hk'aˬ hk'e te leh mehˆ cuˉ laˇ leh k'oˆ leh g'a na leh awˬ hk'e yawˇ a shaꞈ k'awꞈ hiˉ k'awꞈ teˇ yanˇ mehˆ mawˬ ve ceˇ. Hk'a co caweh hpehꞈ la k'oˆ ve, oˇ hk'e htaˇ mehˆ cuˉ laˇ ve ceˇ. Oˇ htaˇ heh hpu caˇ ve le chaw mawˇ co awˬ suhˉ ceh lonˉ cu cu tu ve. Oˇ hk'aw k'o heh hpu ceˇ k'o yawˇ awˬ pa, yawˇ awˬ pa heh hpu leh awˬ hk'e leh, suhˉ ceh lonˉ htu paˍ leh awˬ hk'e leh oˇ, neˇ yehˇ nyiˇ hkeh teꞈ kehˬ lo ceˇ k'o, neˇ yaˇ neˇ